Oh, hello, welcome back. Tunia hi Tholi Prema kiti movie chu part 2 in ijom diu ahin, nanga lalsuh kei ding jong tahsan um sesu thimin, tun seitam talouvin isei bana chu ana jom tau hite. Break up jou jou hin nungah nu jong chu Hyderabad na chun aum den nalaiyin, nungah nu jong restaurant na chun family khat toh kimuto dingin achen, hichete family chun achapa dinga chu nungah nu chu ahung vet u ahi. Hitichun ahung kimuto uvin, table chun atou uvin, anu le apa ho chun achapa chungchang thu chu aseiyin, ahinla nungah nu chu alunglut mong mong pon ahi. Hitia nungah nun avet lele laitah chun akoma chun chapang khat hi asei chalin amin chu Aditya ahi. Anu chun Aditya tin aphoh aphoh jengin ahi. Pasalpa min toh kibah jeh chun ama chun hilang chu ave ve jengin akihounau chu adon pon ana asah pon ahi. Chapangpa Aditya jong chu asei chal thimin anu chun um thimin ati vangin akhalah teitei in nungah nu jong chun aven alung ahang lheh jenge. Hitichun akihoupi te achapau toh chun ahung kihou hunin achapa chu amin Prakash ahi. Hitia akihou lai hun pettah chun chapangpa Aditya kitipa chu ahung lhai phei in ahile, nungah nun amu phat chun chapangpa chu amanin, ibanga ibanga seichal nahi ham, nanu thu ngai tang Aditya tin aseiyin ahi. Chun anu chun chapangpa chu kiphalam tah in ahung kipuidoh e. Prakash jong alung adong lheh jengin hiche chapangpa chun ahet kha ham atin ahile, nungah nun kahe kha poi atipeh. Hitichun ahung kihou chai hunin nungah nu chun Prakash min jong chu ahaimil loi loi jengin hitichun ahung kikhen doh tauve. Alangkhat a Aditya jong nungah nu toh kikhen khen chun UK a chun agache in Master of Architecture chu agajil in ahi. UK a chun aloipa Ravi toh jong chun class khat ahi hunin, chule Ravi dongmanu Kavita amaho umna in neite chu ahi kit e. Chule aloipa Suraj kiti amaho li bou chu kivop jiu ahi. Suraj kitipa hi amahon jong ngailut anei tah a Raju tia akou jiu ahi. Aloipau Raju chu khosunga aum lai aum chon ho chu ahung kivetsah e. Aloi ho toh hin mun khat a hin atouvin, amasang langa bong lampi a che chu, lam kikah phat tengle vei langa che ding ahi tin le aloipa khatpa chun jet langa che ding ahi ati. Hitichun betting abol hunin sum chu asep kal asep kal kal hunin, iham tia hiche loi chu vei langa che ahile khatpa chun Raju chu 5000 apeh ding. Iham tia hiche loi chu jet langa kihei kit na ahile Raju in khatpa chu 5000 apeh dingin akihou hun e. Hitichun loi jang pet a che chu ave ve tauvin ahile, loi jong chu jet lang chun akihei dih din ahinla, lampi phat pa chun vei leng in akihei lut jel tan ahile, Raju chun ajou dap del tan ahi. Hitichun sum jouse chu akilah in akipah lheh jenge. Hitichun present scene ahung um kit in graduation day ni chu ahitan ahi. Kavita chun Ravi koma, Adi hung nailou ham, tuchan a ipi abol den ham, agei tai, call in atin ahi. Ravi in jong phone call chu abol tan ahile, Adi chu gari a chun ahung kitol in a phone chu apick peh poi. Raju chun Aditi hi top 3 a hung ding ahi tin predict abol in ahi. Hitichun a program chu ahung kipan tan, Adi chu ahung lhung naipon ahi. Chule top 3 a pat chun ahin kou pan tauve. Hitia third place ahin kou doh phat chun Raju chun a pass lou dingin angaito kit nalai in ahi. Hitichun Ravi chun Adi chu a call call jengin ahinla apick mong mong pon ahi. Hiche pettah chun second place jong chu ahung kiphong doh pai pai e. Ajo jo nan Kavita chun phone chu that tan atin ahile, pasalpa chun Adi chun ahin pick chet in ahi. Ravi in jong ipi dinga ham atin ahile, Kavita chun, hilai a hi Indian mi first rank a hung khalou hel hi, akan poi, phone chu that tan ati. Hiche chu Adi chun aja in message athot in challenge accepted ati. Chuin Ravi chun challenge accepted kitia kisun hung kithot amu phat chun, hichepan sen thot kit in angol thim ham atin alung adong lheh jenge. Adi jong car chun speed than in ahung lhung in campus ahung lhai lut in, hiche pettah chun result chu first, rank first a hung pen chu ahin phongdoh tauvin ahile, Aditya chu ahitan ahi. Chuin Aditya jong ahung lhai lut pai pai in, kipaman chu akisan in, hitichun kipah tah in aum tauvin ahi. Hiche jou jou chun nomtah in akihui lhauvin, restaurant khat a chun atou khom uve. In alhun lhun u chun, in neipa Kavita pa chun pahcha khat ahin choi in, jangjel in Aditya chu ahin kouvin, ama chu congratulation ahung bol e. Nang jeh jeh hin mi ja jong akichang e atin, akoi jah jah in, chule aloi dang ho chu aseiset in ahi. Chuin Raju chu alunghang in, min naja ding nadei ham, ahilou ahile rent fee nadei ham tin asei in ahile, akinah lo ding chet uvin, hitichun kipah tah in aum khom uve. Kavita pa chun Adi koma, in langa nanu le napa number neihin pen, kakihoupi nom e atin ahi. Hiche pettah chun Kavita chun Adi chu ahin koudoh in, Kavita pan jong kachin kachin kakihoupi in tin ahin sol e. Chuin Kavita chun Adi koma, kapa hin nang hi nadei in, kei toh kichensah dinga agon gon ahi, hijeh chun ipi bol thei ham nangin upai hin ngaito in atin ahile, Adi chun olmo hih in, ken Ravi toh nakichenna ding kahin bol thotho ding ahi tin, mopohna chu akilah tan ahi. Adi jong laptop a chun video call a anu toh chun akihouvin, hiche pettah chun Kavita toh Ravi jong chu ahung hunin akihou khom u. Adi nu chun, nang jong kichengdoh hon lang, naloipa jong chu hin ngaito peh in atin ahile, Ravi chun, kaloipa hin numei tamtah kavetsah ahitai, ahivangin khatcha adei umpoi tin asei e. Hitichun nomtah in akihouvin akidaito lele uvin, pasalpa chun kanu toh chomkhat kihou nge tin apotdoh paipai tan ahi. Nikhat hi Adi football kichep pet tah hin English ho khat hi hungin Adi chu ahung hol e. Aloi hon jong Adi football kichep pet tah ahi atiuvin, hiche chun football kichep jou jou chun Adi toh chun hiche pa chu akimuto lhon e. Chuin hiche English pa chun Adi koma, katepna hi nanop dem nanop lou dem atin ahile, Adi in jong aloi ho chu ave in, kaloi ho toh team khat na kaum diu le bou kanop ding, achuti louva kachangseh kahi ding ahile kanop lou ding ahi tin asei e. Hiche pa jong chun aphai jing le office in hung uvin tin akou tauvin ahi. Hiti chun ajingin amaho jong office a chun agache uvin agakimutopi tauve. Hiche company te chun New Hampton Modern and Trend Construction 1000 acre a building sah ding khat aume. Hijeh chun nahon hiche building a ding chun design hoitah in naltah in neihin sempeh uvin tin asei uvin ahi. Chuin Adi in jong olmo hih uvin atin, hiti chun ahung kihou lha tauvin ahi. Hiti chun amaho akihou nauva chun aloi ho chun Adi koma site manager ahung um tengle ama chu keiho thu thua nakoi ding ahi tin asei uve. Nikhat hi meeting a dingin Adi chu akigongin aloi ho chu akouvin ahile Ravi chun kaboi e atin ahi. Chule Raju chun lunglut tah in cricket match aven ahi. Ravi in jong ipi lom lom navet na chuti lunglut tam u atin ahile Raju chun India toh Sri Lanka tua hi cricket match kichem ahi. Chule betting kabol e atin ahile Ravi chun aven ahile a cricket match chu highlight anei ahi. Highlight kisena betting nabol ham, nang tahtah jeh a inam sung khangtou lou ahi tin anuisan in adalhah e. Adi hi London a base architecture te chun a project uva hi hetna apansah u ahitai. Chule Adi in jong hitobang opportunity amu chu akipah lheh jengin tun vang kahinkho nom mong mong tai atin ahi. Hiti chun sir pa chun Aditya chu ahin kouvin, hung phei in site manager nu toh hin hung kimuto un tin ahin sei e. Adi in jong gal a kon chun kipah tah in site manager nu chu aga ven ahile, a site manager nu chu koima dang ahitapon Varsha mama chu ana hitai. Adi jong alunghang behseh in chat louvin adingin, aju donna hai chu ameh keh in lunghang tah in nungah nu chu aven ading den e. Chomkhat jou chun imacha seilouvin a handkerchief chu ahin kiladoh in akhut chu ahin kitomin thipchet in hilai mun chu ahin dalhan ahung doh paipai e. Adi jong mood flop deh tah chun in chu ahung lut tan ahile, aloipa Ravi in amu mu chun ahin naiphei jel in site manager nu chu ipi ti nam tin adong e. Adi in jong hiche hi masanga pat a nahet tam atin ahile, Ravi chun henge kahet jeh a chu nachanga kasol ahi atin ahi. Chule site manager nu jong chu single ahin, nang jong single mama nahin, nangni suhtona dinga jong chu kagon ahi atin alai in ahi. Chuin pasalpa chun cricket bat chu ahin kiladoh in, Ravi chu jep tin ajep in ahile, Raju chun aphel kit in, aphel pa pum chun jep tin ajep tha jeng e. Hiche pettah chun a inneipa jong chu in chunga chun ahung dingdoh in, hiche teni chu jep kit tin jep in tin Adi chu ahung til nalai e. Ravi jong pamlang chun ajamdoh in ahile, Aditi jong chun pamlang chun adeldoh pen, Ravi chu Kavita nunga chun akisel in ahi. Kavita chun Adi chu akham in, bol hih in, bol hih in, ipi ti lom lom tam atin asei in ahile, Adi chun nang hung potdoh in kajep nalai ding ahi tin alai in ahi. Hitia akisousou pettah u chun Varsha chun apot ahin kikailut in, Kavita chu ahin kouvin, ka room hoilai ham tin ahin sei e. Ravi in jong Varsha amu mu chun akingjap jeng in, Adi koma chun hiche hi Varsha hilou ham atin ahile, Adi in jong hiche nu jeh a kajep nahet lou ham, ama hi site manager hiding ahi tin asei e. Ravi chun Adi koma, site manager chu numei hiding ahi ti vang chu kahe in, Varsha hiding lam vang chu kana pum het poi e, nei tahsan in tin asei sei in. Kavita in jong Adi koma chun, masanga pat a nakihet ham atin ahile, Ravi chun hiche nu hi Hyderabad na Varsha chu ahi ahin tipeh e. Adi chun Kavita koma, hiche nu hin hiche laiya hi ipi hung bol ham atin ahile, Kavita chun site manager hi a, ikom uva paying guest a hung um ahile chun, inatoh nau, ijob u hi secure ding ahi atin ahi. Adi in jong hiche chu koi sei ham atin ahile, Kavita chun Ravi in asei ahi atin ahi. Chuin Ravi chun, ahiti ding lou kihe phalou a atin ngaidam kithum jah jah jeng e. Chuin Adi chun lunghang tah in hiche nu hi hiche uva hin um thei ponte ahin ti tan ahi. Varsha in jong Kavita koma chun, hotel a kilhung gu a nangin hilanga nei kou kou hilou ham, tua hi ipi soh hitam tin Kavita chu a-oimo e. Chuin Adi chun Kavita koma, iti nama jong le hiche nu hi hichea naumsah thei lou ding atin ahi. Chuin Kavita chun, kaumsah ding, kaumsah le ipi ti ding ham atin ahile, Adi in jong lunghang behseh in, naumsah popo ahile napa koma kasei ding, ikichen dap del ding ati tan ahi. Hitia ahin sei phat chun Ravi toh Kavita jong chu achuti thao tho jeng lhon in, lungset tah in bol hih in, bol hih in ati lhon e. Hiche pettah chun Kavita pa chu ahung doh tan ahile, nungah nu chu ahin mu phat chun achanu koma koi ham tin adong in ahile, Kavita chun, amasa kana sei nu chu ahi, amin Varsha ahi atin ahi. Chuin apa chun Varsha chu alem in, amin ho adong in, aumna ho adong in, apa min ho adong in, hitichun sotpi chu akihou lhon in, akiti thei kei jeng lhon e. Hitia sotpi akihou jou jou lhon chun apa chun Adi koma, thakhat hi bou ve, hung kondoh nau thakhat ahi atin, nungah nu koma chun, kichol tan boi, nalal ding ahi atin, a room a chun asol lut tai. Hitichun nilhah lang hin Varsha chun chocolate cake khat chu ahin sem in, apa chu anehsah tan ahile, apa chun adu mama jeng e. Chuin apa chun Varsha koma, chocolate hi hung ne in, Varsha sem hi atui mong mong e atin, Chocolate chu achoiyin, pasalpa chu aganehsah got in ahile pasalpa chun, "Uncle, chocolate kadu poi," atin, thipchan in ahung potdoh in lunghang tah in amaho chu adalha tan ahile, khat ho jong chu alung adong lheh jeng uvin, thipchan in ave mang kei jeng uvin. Varsha in jong Adi nung chu agadel peh kit in lamlen a chun Adi chu akou kou vin, "Khongai te din kihou te," ati vang chun Adi chun adon pon ahi. Chuin Varsha chun Adi koma, "Masanga eini hinkho a chesa ho chu haimil tan. Ken jong kana thoh lel lheh jenge, hijongle hiche ho chu ihaimil a loi le pai a i um thei lou ham," atin ahi. Adi in jong nungah nu koma, "Ka hinkho a thil ni kadei lou tah khat aume. Khat chu chocolate ahin, khat chu nang nahi. Hijeh chun nadei dei kibol tan," atin ahi. Chuin nungah nu in jong, "Lampi dang nanei poi e, kanoiya nakun thotho ding ahi. Office teng le na itoh khom thotho ding, chule nang sanga kei kalet joh ahi, kei thu thu a mi jouse che ding ahi nalai," atin aseipeh e. Ajing in office a chun Adi in jong resignation letter asun in, ameh achom in nungah nu chu apen ahi. Nungah nun jong, "Hiche ipi ham?" atin ahile, "Resignation letter ahi," ati. "Ipi dinga napeh ham?" atin ahile, pasalpa chun, "Nang noiya na katoh nom poi," ati. Varsha in jong Adi koma, "Tuchan in nakikhel nai poi e, phat seh le kinchal in lunghang tah in decision nala jing jing e," ati. Adi in jong, "Gamtin sei jongle chun hiche hi ka final decision ahitai," atin ahi. Chun nungah nun jong, "Aphai, na resignation letter hi kasanpeh ding ahi, ahin naloi hon nahetsah tam?" atin ahile, Adi in jong, "Amahon ahetna ahet louva i apang dem?" atipeh e. Adi in jong aloi ho koma asei sei chun atha ase deh jenge. Chuin Adi chun, "Nathil ho kigot in nang che taute," atin ahile, aloi ho chu anom poi, "Kihou ute," tin hiti chun chomkhat chu akihoupi uve. Aloi ho chun, "Hiche job hi dalha uva adang ipi bol ta diu ham?" atin. Chule Ravi chun, "Hiche job kanei louva ahile iti kon eidei dem?" ati kit in ahi. Kavita in jong, "Kapa in Ravi amu dan a kah in hitia hi job nei louva um ahile iti eikichensah un dem, keiho ding gel in," atin ahi. Adi in jong, "Hijongle kei iti Varsha noiya na katoh thei ding ham?" atin ahile, aloipa Raju chun, "Itia anoi uva na itoh am, eiho first floor a i um in, ama ground floor a um e," ati kit nalai. Pasalpa chun, "Kathusei hi nahetthem lou ahi," atin ahile, Raju chun, "Hetthem hetthem lou thu chu um ahitai, hiche job hi idalhah thei lou diu ahi," tin asei in ataochah kheh jeng tauvin ahi. Chuin Adi chun, "Iti kin kale sei dem?" atin ahile, Raju chun, "Kin le sei nange," tin hiti chun Adi jong chu ahung nom. Hiti chun akihouto uvin amaho jong Varsha koma chun agache tauvin, Raju chun Varsha koma, "Resignation letter chu kahung le lah u ahi," tin asei e. Varsha in jong, "Ipi dinga nahung le lah u ham?" atin ahile, Raju chun, "Kakihouto uvin anana in convince kabol uve," tin ahin sei kit e. Varsha in jong, "Phatecha natoh ding hinam, kasei sei ngai ding hinam, lunghang lou ding hinam?" tin adong in ahile, Raju chu alaitah chun apang in, "Henge, henge," tin nungah nu koma chun atao le tao le le jeng tan ahi. Chuphat chun Varsha in jong, "Naha tao behseh e, resignation letter chu kaladoh ding ahitai," tin ahin sei in ahi. Hiti chun ajing in construction site a chun agache tauvin ahile, Ravi chun gehna ding ho chu asei le le e. Chuin Adi chun, "Kei toh Raju hilai kageh ding, Ravi toh Kavita hilai geh ding, hiche nu hi adei dei na kigeh tante," atin ahi. Chuin Kavita chun akhoh poi tin nungah nu chu akikai phei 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 e. Hiti chun Varsha chun atohna ding ho chu avetsah in, "Hiche sunga hi koima uniform jao louva lut thei lou ding," atin ahile, pasalpa chun a uniform chu asut chet kit e. Chule helmet jao louva jong koima lut thei lou ding, atin ahile, helmet jong chu khatpa chu ape chet kit e. Hiti chun Adi chu Varsha thi mama na dingin akisan ahi. Varsha jong lunghang behseh in, "Keima het louva koima potdoh thei lou ding," atin ahile, pasalpan jong, "Natohna jouse a alamkai sese hi ahi soh kei," tin adalha pai pai e. Hiti chun natoh chu ahin pan tauvin, pasalpa chun natoh ding dan ho chu mi ahil le le in, chule nungah nu hung teng le chun ignore abol jin adon ji pon ahi. Adi jong chu mun khat na chun ading thim ben ahinla anatoh ho chu achal jeng jung jengin ahi. Nikhat hi pasalpa jong cha adon in abuh pam a chun atouvin ahile, agal langa chun nungah nu jong chu ahung dingdoh e. Hiti chun thipchan in akigal vetto lhon in ahinla imacha asei chom lhon poi. Chuin Kavita chu ahung lhaidoh in Varsha chu birthday wish abol in akikoito lhon e. Chujou jou chun Kavita chun Adi koma, "Birthday wish nabol tam?" atin ahin galsei in ahile, pasalpa chun, "Kabol poi," ahin ti. Varsha in jong Kavita koma chun, "Ahaimil khat tou hitante," atin ahile, Adi chun, "Nang birthday chu national holiday beh ahi a, kamel chih chih jeng dem," tin ahin sei e. Chupet tah chun Ravi jong chu buh a kon chun ahung doh in, ahung doh doh chun Varsha koma chun, "Happy birthday," atin birthday wish abol e. Kavita in jong Ravi koma, "Itia kidang tave, iti Varsha birthday nahet ham?" atin ahile, Ravi in jong, "Kahet lou hi a, ahivanga chu janlhah a chu Adi in eihin seipeh e, chea chu kahet e," atin ahile, Adi chu alunghang behseh in aloipa chu cha chu athekhum in asongkhol jong chu aboh keh. Hiche jou jou chun Raju jong chun birthday cake ahin choidoh in ahung kichomdoh in birthday la ahin sa in Varsha umna lang chu ahin jon in ahi. Kavita in jong, "Nangin jong a birthday iti nahet ham?" atin ahile, "Adi in eiseipeh e," tin ahin sei phat chun Adi jong chu ajum deh jeng e. Raju in jong Adi mai chu aven ahile, alunghan phat chun jam kit in ajam in ahile, Ravi in jong anung chu adelpeh in ajam paipai lhon e. Chuin Adi in jong Varsha koma chun, phat chesoh hi apha henlang ase hijongle igeldoh teng ahile lungsung natna bep ahi tin aseiyin apotdoh e. Sunin Adi chun thil asemsem pettah chun aloi ho chu ahung kigongdoh uvin apotdoh dingin aum uve. Adi in jong ipi bol kisa nahiu ham atin ahile, hon ho chun weekend sia le kapotdoh agot ahi, chule Varsha birthday jong ahin a birthday party jong kimang ding ahi tin asei uve. Adi in jong aphai phai cheuvin cheuvin ati. Chuin Varsha jong ahung kigongdoh in ache go tauvin ahile Varsha chun Adi hung lou dem atin ahi. Kavita chun natoh ding kanei e, nangho cheuvin ati e tin asei in ahi. Chuphat chun Varsha in jong, ahile nangho che tauvin, kei site manager kahin kaumpi angai atin aloi ho chu asoldoh tai. Varsha chun Adi chu angah in atent mai a chun atoutou tan ahile ani imu lou e. Chomkhat jouvin Adi jong gangchel in ahungin abu a kon chun apot ahin kikaidoh in ahung tan ahile, Varsha chu ahung khangchet in Adi amumu chun aman jong Adi nung chu ahin juiyin apot chu ahin kikai pai. Chuin Adi chun agari a chun apot akihen in ache kigon ahile nungah nu chun kei jong neihung than atin ahi. Chun Adi chun hiche local cab service ahi tin lekha khat chu apen, chu kikol in nang cab kikou in nang chen atin ahin dalhai. Ahung potdoh doh chun mi phalou ho o chu ahung kija in Adi in jong side glass chu aga ven ahile English ho chu gari in ahung uvin ahi. Chuin hiche English mi phalou ho chu gari a chun ahung kumlha uvin nungah nu chu a-eng eng in adai uvin gari a chun lhoh lut ati uvin ahi. Hitia alhoh got lai pettah chun pasalpa chun amasang langa chun gari chu akham in gari horn chu meh tin ameh in ahi. English ho mi phalou ho chun nachena dinga kiche tang, ipi dinga horn nameh meh ham ati. Ahinla pasalpa chun tanglouvin horn chu ameh meh jengin ahi. Chuin mi phalou khat pa chun angol thim nahi ham, naneh nom ham atin ahin naiphei in pasalpa chu angong a chun aman tan ahile pasalpa songkhol kil chu akichomdoh jenge. Chuin pasalpan jong asongkhol kil lengvang chu akiman in khatpa koma chun kasongkhol nabo e ham atin vo tin ahin vo tan, mi phalou chu ahin kidelpi pan. Hitichun ban neichan ahin kidelpi in abonchauva chun avalhu soh kei in alamkai pau chu tol a chun apeh apeh jeng tan ahile nungah nu chun ngatan ngatan tin ahin kha. Hiche pettah chun police ho chu ahung lhung chen in pasalpa chu aman kigo uvin ahi, chule mi phalou ho chun pasalpa chu ahedoh uve. Chuin nungah nu chun police ho koma chun chuho loi khun a-eng eng a eibol ahile ama hi hung huhdoh ahi atin ahi. Chuin police pa chun hiche pa hi nahe nam atin ahile nungah nun jong henge, ama hi kadongma pa ahi tin asei tan ahi. Chuin police hon jong mi phalou ho chu aman tauvin ahi. Varsha in jong pasalpa koma chun, injo langa chu kalunghan man a chu kadongma pa ahi tia kahin sei kha hi, nei ngaidam in atin ahile Adi jong chu imacha. Chuin Varsha in jong ahithei a le na gari chu nei jaosah in nang nei hung than tin asei kit tan ahile pasalpa jong imacha seilouvin hitichun gari chun ahin pu tan ahi. Gari chunga chun nungah nu chun pasalpa koma thil khat kasei thei dem atin ahile pasalpa chun sei in ati. Varsha in jong achesa thu chu asei in, akinah ni a, akikhen ni a, aumchan ho chu asei in, chule hiche nikho a chun kei jong kakigel in, nangma dinmun a chun kakikoi in ahile kei themmo ahi momo nge, hichun nei ngaidam in tin ngaidam chu akithum tan ahi. Pasalpan jong sei ding ahepoi, amo ati thon ahi. Chuin Varsha chun ale kei dinmun a hi nang nakikoi kha tam tin adong in ahile pasalpa chun kei themmo ban hilou chu khoh a nang dinmun a kakikoi dem tin adonbut e. In alhun lhun un chun insunga chun ana kisou lele jeng uvin, a-o chu ajah phat chun amani jong adel lut jel lhon. Adan chu Kavita pa chun Kavita toh Ravi kingai chu ahetdoh phat na chu Ravi chunga chu lhonga vo den ati ahi. Nungah nu le pasalpa jong chu agalut lhon tan ahile Kavita pa chun Adi koma chun aseidoh kigo in ahinla Adi chun kahesoh kei e tin asei in ahi. Kavita in jong kanu in jong kakingai hun ahe nai e tin mi jousen hesoh kei e nang bou nahe tin aseipeh tan ahi. Kavita pa jong alhase behseh in aumdan hi mi jouse hin neilhim lhah u dan hi na tin lhaset tah in atou den e. Adi in jong kalhim lhah u kangol bol ahipoi e, Ravi toh Kavita hi hoitah a ana kilungset sa ahi lhon tai tin asei e. Apa chu anom mong mong poi, iti ama hi kachanu toh kicheng thei dem ati ahile Adi chun aman jong job hoitah amu tan, achanu jong hoitah in alungset in ama chu ipi ti kichen mo dem ati. Kavita pa in jong ama hi phungchom jatchom ahi, iti kachanu kapeh thei dem ati ahi. Adi in jong mi lha suh len tou len thogam tah a nangin phung le changa mi nakhen got nalai ham ati ahile apa chun nangho khantou khantou lou thu umpoi e, ken pu le pa te chun paimang ponge ati ahi. Pasalpan jong India te nam khat thakhat ihiuve, kilungto ding atin, tua nachanu phung le chang jeh a nakhen got hi dih hinam? Chule thu khat nadong nge, koi Pathen nahou ham tin adong in ahile khatpa chun Krishna anti. Adi in jong Krishna chu nangho phung le chang toh kibang ham atin ahile khatpa chun Pathen chun phung le chang neipoi atipeh kit e. Adi chun Pathen in ban phung le chang neilouva, iti dan a mihem ten phung le chang isemdoh uva, chule phung le chang a chu mi ithet thei diu ham atin ahile apa chun sei ding ahetapon ahi. Chuin Adi jong Kavita pa koma chun agatouvin, ven chiteni khu hibanga kilom hon a, kichensah doh in akipah akipah hon ding atin ahile, apa chun ipi akipana ding guarantee nanei am? Nangni tobang hung boi nang le ipi ti dam atin ahin dong e. Apa chun asei be kit in, nangni jong akilungset sa nani hon in ahinlah tuhin khatcha jong nakiveto thei hon tapoi. Hijeh chun amani jong nangni tobang hung um kha nang le ipi ti dam? Nungah gollhang laiya chu akingai teni chu akikhen ahile amani bou kap ahin, ahinlah kichen nunga vang chu ahung kikhen kha hon ahile insung ni kap ahitai tin asei. Varsha in jong, uncle, jinga ding akana ding bou nagel in ahinlah tunia kipana ding nagel poi. Ipi bol nge nati ham, tua hi Ravi nodoh ding, chule Kavita hi genthei thohsah ding, chule pasal khat holpeh ding, kichensah ding nati ham? Ijam tin pasal pa chu mipha hi nang hile kipah ding, chomlou kah chu Ravi jong aheimil maithei ahi. Ahinlah hiche kimelchih in, nachanu in nangaidam mong mong ponte. Kapa hin kalungset pen khat toh eini khan hi ati ding, ahinkhoa aheimil lou ding ahi. Itobangin nangin lungset in nang, itobangin nangin ngailu jongle chun, ama thil dei khat chu nangin napeh lou ahile, nang navetda ding, ahinkhoa achin jing jing ding ahi. Mihem in thil phalou itoh hi ihinkhoa kiheimil theilou ahi. Hitichun hung um ahi nang hile, nang jong nakipa lou ding ahi. Hijeh chun nang jong hitia naum ding chu kadei poi atin, nungahnu chun apa chu ahoupi e. Varsha jong Kavita pa hitia apho jou jou chun thipchan in apotdoh in, chule Adi in jong chun anung ajui doh pai pai e. Adi jong pamlang chun agapotdoh in ahile Varsha jong chu kap didin ana dingin ahi. Chuin Adi in jong Varsha chu hou ding aga tin aga tham got lai pettah chun Ravi toh Kavita chu ahung doh in ahin kou hon in, imacha seilouvin ahung koi hon in, kapa in kakichen ding chu aphatsah tai tin kipa thu asei hon in ahi. Varsha toh Adi jong akipah lheh jeng hon in Varsha chun iti ham nakichen hon nading chu atin ahile lhakit ahi atin ahi. Chun Kavita chun kakichen hon ding tengle kichenna dinga mi jouse nangni nagot toh hon ding tin asei in ahile Adi jong chu adahdah in henge ahin ti tan ahi. Ravi chun nangni dingin hah nante hijongle keini dingin koima dang umpoi nangni tailou. Hijeh chun nahung kitho hon ding atin ahile Varsha jong chu ahung nom in olmo hih in kahung kitho hon ding ati tan ahi. Hiche pettah chun Raju chun Kavita toh Ravi chu ahin koulut in amani jong alut hon tai. Varsha jong agalut kigon ahile Adi chun ahin kouvin, "Thanks for everything and happy birthday," tin ahin wish e. Varsha in jong kipa thu asei in hitichun kipah tah in alut hon tan ahi. Kavita toh Ravi kichenna ding jong chu anai tultul tan, Kavita jong chu akigong in, chule numei ho toh chun atoukhom uvin akihou uvin, nom asa lheh jeng uve. Chule Adi toh Varsha jong chu akithah ngai hon chu Kavita chun ahin hedoh tan akipah lheh jeng e. Alangkhat na pasal ho jong chu tua hi Ravi toh Kavita kicheng ding ahin, aban tengle Adi toh Varsha hiding atin ahile Adi chun anom poi. Ravi chun ipi dinga am nakithah hou hon hitolou ham atin ahile Raju chun akithah ngai hon tai, hoitah in kamit in jong kamui tin asei. Adi chun thim hon o, imacha nahe hon poi atin ahi. Chuin Ravi chun Varsha hi nalungset lou tam, nagel thei lou tam atin ahi. Henge ati. Chuin Adi chun aloi teni koma chun Varsha toh ana kilungsetna thusim ho chu abonchan aseipeh in ahi. Ajo jona chun ama kalungset ahin, ahinlah aman khatvei principal pa masanga eimosoh e. Kalungset pen tah in hitia eibol hi kei dingin ana lheh jeng e. Tun vang mi khat kahi tan, sum jong tamtah kalo thei tan, koima kangaicha tapoi. Tun kingaipi jong avel a hitia eilhep lhah kit thei, ajo jouva eibol kit thei hi. Hijeh chun katahsan tapoi atin ahi. Raju chun hitia nasei vanga chu Varsha kala nadei ding umponte atin ahile Adi in jong henge, ama kala kadei ding umpoi, ahivangin ama kalungset thei tapoi atin ahi. Hiche pettah chun hitia kihouna ho chu Varsha toh Kavita chu anung langa chun adingin abonchan ana jasoh kei tan ahi. Chomkhat jou hin pasal pa jong achanga atou pettah chun Varsha chun box khat in thil ahin choi in ahung pen ahi. Adi in jong ipi ham atin ahile nungahnu chun nathil kei koma ana um ho ahi. Pai dinga kanit ahin, ahinlah tuhin koi dingin kadei tapoi tia kahung pe ahi ati. Varsha chun asei be kit in, henge kei hi aphat dungjuiya kakikhel e. Train a kimu masat nia train a kahuhdoh jong chu ikilungsetna dinga kahuhdoh ahin, chule police ho koma jong nang kahuhdoh nahin, hiche vang chu kabol thu khatcha umpoi. Kum 6 hinkho manna dingin kilometer 600 jen ichedoh hon tai. Ahin nangin college laiya minute 6 ham ikiboina ho chu nagel gel. Tun vang kachim mong mong tai, phatante tin nungahnu chu lhasetah le lunghang tah in apotdoh pai pai e. Hitichun jan khat hi pasal pa jong a in pam lang chun atouvin, nungahnun thil ahin peh ho chu ban neichan ave ve jeng e. Anun jong achapa koma chun ipi nabol ham tin achapa chu ahung houpi. Adi chun hiche hi Varsha toh ka memory ahi ven tin anu jong chu avetsah e. Hiche jacket jong hi kakimuto masat pen hon nia kapeh ahi. Hiche khutjem jong hi present bol dinga kachoh ahin ahinlah kalunghan jeh in kana pai mang e. Chule hiche graduation photo jong hi nang kasend hilou ham, iti ama koma um ham tin anu koma chun adong tai. Anun jong aseiyin, nang London a nache jou chun Varsha chu ahungin nang chungchang thu chu ahung dong e atin, a scene chu ahung kivetsah e. Varsha jong Adi nu koma chun agache in, Adi phapha nam ati neng le anu chun imacha aseipon ahi. Varsha in jong Adi nu koma chun lungset tah in ngaidam beh nei kithumsah in tin anu koma chun atao tho jeng e. Anu in jong lungset tah in Adi hi suboi tahin ama um in umsah tan tin asei e. Hiti chun lha gup jou hin Varsha chu Adi nu koma chun ahung kit e. Varsha chun Adi nu koma chun, iham tia keini kilungsetna hi atahtah ahi ahile phat khat teng le vang kakimuto kit thotho hon ding ahi. Phat vang chu sot tah lut mai thei ahi, hinlah phat khat teng le vang kakimu kit hon ding, nomtah katou khom hon ding, kakihou thotho hon ding ati. Chule Varsha chun asei be kit in, college life a chun mature akihi naipon, hijeh chun kikhenna asoh e, hijongle tu vang hi aki mature gam tai tin anu koma chun, nangin upai khat beh nei ngaito pin tin asei in ahi. Chijeh a chu anu hin, Varsha hin kachapa lungsetna hi lungset dihtah mongmong ahitai ti chu ahin hetdoh ahitai. Hiti chun Adi nu chun Adi koma chun, Varsha hi nang dinga hung hi bouve tin asei tan ahile, Adi in jong ipi dinga chu chu nei seipeh lou ham, ipi dinga na im ham tin ahin donbut kit e. Adi nu in jong nang hiche pet na chu imacha seipeh thei hi ngap lou chu, chuni kikah a chu Varsha min kiphah popo uva ahile nalunghang kit, ahivanga chu nalungset pen hi kit. Ama chunga nalunghan lheh vanga ama tailou nalungset dang um kit lou. Ahivanga chu la Varsha nahoupi dih. Tuchana jong nalungset pen chu ama bou ahi nalai. Ajeh chu numei dang jong nave poi, numei dang jong nalungset chom poi, ama nalungset jeh chun. Phaten kigel in, nalungsetna sang jo am, nalunghanna sang jo am tin anu chun adong e. Hiti chun Adi jong chu akigel gel in ajo jo nan Varsha alungset ho chu ahin sei in ahi. Aman eilungset masang, chule ama anop masang in ken hoitah in kana lungset tai. Leiset chunga kavet da pen nahi kati vangin aman eilungset jing nalai e. Chule kathilpeh ho jong kei jal in hoitah in akoi tup chet jing nalai in, ama banga eivekol ding le eilungset ding um ponte. Varsha vang lhaso taponge, avel in lhaso taponge atin, tua hi Varsha kapui ding tin anu koma chun asei tan ahi. Anun jong kipah tah in che in chapa kakipui tan tin asol doh tai. Adi jong Varsha kipui dinga chun ahung potdoh tan, Varsha room chun agalut in ahile Varsha chu aum tapon ahi. Chuphat chun Varsha chu akol in ahile aphone jong chu room a chun adalhan in apot hong chu aum den e. Chuin ahung doh peh kit in aloinu Kavita chu adong in ahile Kavita jong chun jingkah a pat in Varsha kamu tapoi tin asei e. Hiti chun Adi jong akeng kiuvin ahung lhai doh in lamlen lhoh a chun ahung lhai in Varsha chu ahol lele jeng in ahi. Chule hiche scene hi apatna kahin sei toh chun ahung kibang paipai tai. Miho chu aphone a chun Varsha lim chu avetsah in, miho chu adoh lele vangin koiman kamu e ati tapon ahi. Chuin mun khat a chun atouvin lungkham tah in, lungdong tah in, hoilai a um tadem tin agel gel in ahile, aumna ding don khat chu ahin geldoh in, gangchel in aman jong metro station lang chu adel paipai e. Metro station sunga chun platform ho chu ahin jui lele in ahile, gal a chun chair a chun numei khat in atouvin ahi. Aman jong alungthim a chun Varsha hi teitei hen atin, adip kidap pum chun ache che tan ahile, vangphatpi chun Varsha chu thipchan in atouvin ahi. Adi jong aga nai phei in apang lang khat chun atouvin, laiya ipi nabol ham atin ahi. Varsha in jong kahinkho a kakoma konin thil khat kakoidoh nom e tin asei in ahi. Adi in jong nakoidoh nom ahile ipi dinga chu nathil chu nanai cheh cheh ham tin asei e. Varsha in jong kahung nai ahi, ahinlah tua hi gamla tah kachedoh ding tai atin akipah doh in ache kigon ahile, Adi chun khongai dadin thil khat kasei nom e atin. Varsha koma chun lungset tah in neingaidam in kei themmo ahi, lungset tah in che hih in tin atao tan. Adi chun reception kichai a chun kahin ngaicha in ahinlah nang kamu tapoi, hoilai nache ham tin adong in ahi. Varsha in jong tua chu neingaichat ham, kum gup jen phone call la umlou, message la umlou. Nakoma kaum le la chocolate toh neite in, leiset chunga kamu da pen nahi neiti in. Chule kikhel taponge nang kaheimil tai jong nati kit in. Tun kahin ngaicha in nati vang chu katahsan poi. Adi in jong chu jouse chu kalunghan jeh a kasei ahi, atahtah a kasei ahi deh poi. Tunia hi nang athah beh a kahung jol kit in hi, chuvang hi atahtah ahi tin asei. Atahtah in kahinkho a hin thil ni in disturb eibol in nang toh chocolate nahi. Ajeh chu kaneo lai a hin kapa hin chocolate tamtah tah ahin chohpeh jeh in kaneh neh na lam a chun kathauvin mi jousen einuisat in kei chu kalung ahang jeh e, ahinlah kapa chunga chu lunghang kahipoi, chocolate chunga chu lunghang kahi. Hijeh chun chocolate jouse chu ahin choh ho chu kapaimang in kahinkho a chocolate vel thom lou dingin kakigel tai. Chule ikiboi hun a chun nanga konin potdoh ding, nang haimil ding kagong in ahinlah kabol jou poi. Ahinlah tun vang kahethem tai. Chocolate chu kin kana du masat lam kin kana kihet phah lou hitai. Chule nang kalungset jong hi kahaimil thei ding. Kahina vang hi kikhel thei lou dingin kagel e, hijongle kahinkho in apatna dingin, nanga dingin khel ding kagong tai. Ajeh chu kaumchan kakhanchan hi kakhel lou ahile, nang jeh a hi kangol lo teitei ding, kathi lo teitei ding ahi. Hijeh chun lungset tah in nei ngaidam in, nang louvin kahing jou mong mong poi tin asei tan ahi. Nungah nu jong akipah behseh in akap liu jeng tan ahi. Chuin Adi chun khutjem chu asakhao a konin ahin ladoh in, adilchuh in khutjem chu adoi in, nikhat tengle ikimuto ding, nomtah a ikihou kit thotho ding tan in sei lou ham atin asei in ahile, Varsha in jong akhutjung chu khutjem a chun ahin henglut in, hitichun akikoito lhonin, kipah tah in akichopto lhonin, a film chu ahung kichai paipai tan ahi. Go hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nadamsel cheh tauvin.